הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא בתרא, דף פ"ב, פינף שורות פון אויבן. ס'איז געשטאנען אין די משנה אויב איינער קויפט פון איינעם צוויי ביימער, האלטן די חכמים אז ס'גייט נישט מיט קרקע. סאו אויב אזוי הגדילו, אויב ס'צעוואקסט זיך די צווייגן, קען נישט די בעל הקרקע זאגן דו ביסט ממזיק מיין פעלד, לא ישפה, ווייל דו האסט דאך נישט פארקויפט קיין ערד. נו, אז דו האסט פארקויפט ביימער האסטו דאך געוואוסט אז די צווייגן גייען מזיק זיין. נו וואס וואס זאגסטו יעצט? וואס איז מזיק? האסט עס פארקויפט על דעתא דהכי. ווען דו פארקויפסט אים דריי ביימער און ס'גייט מיט קרקע, און ס'צושפרייט זיך יעצט ווייטער, מעג ער גיין טשיפן די צווייגן וואס צושפרייט זיך, ווייל כ'האב דאך פארקויפט ביז אהער. אבער אז דו פארקויפסט אים נאר צוויי ביימער און ס'גייט נישט מיט קיין קרקע, וואס הייסט וואס הייסט וואס הייסט צושפרייט זיך? האסט דאך עס פארקויפט על דעתא דהכי. און וואס טוט זיך אז ס'קומט ארויף א פרישע א פרישע צווייגעלע? אויב קומט עס ארויס פון די שטאם פונעם בוים באלאנגט עס צו די בעל האילן, אויב קומט עס ארויס פון די שרשים, היכי דמי מן הגזע והיכי דמי מן השרשים, אמר רבי יוחנן כל שרואה פני החמה, יעדע חלק פון די בוים וואס איז העכער די קרקע דאס הייסט גזע, דאס באלאנגט פאר די בעל האילן, און יעדע זאך וואס איז צוגעדעקט מיט די ערד שאינו רואה פני החמה דאס הייסט ווארצלען, דאס הייסט שרשים. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וליחוש, אפשר דארף ער מורא האבן דילמא מסקי ארעא סרטון, ס'קען זיין אז ווייסט ס'קומט זיך קרקע האלט קרקע הייבט זיך אלץ אויף ארום א בוים, די ווינט בלאזט ס'קומט צו פליען נאך שטויב און נאך זאמד, סאו ס'קען זיין בעצם איז ארויסגעקומען דא א צווייגעלע פון די אילן און ס'באלאנגט פאר בעל האילן. און מען ווייסט שוין קלאר, און מיט די צייט קומט ארויף זאמד, און זעט מען דאך קלאר דא אז דא דא דריי ביימער וואס באלאנגען פארן בעל האילן, וועט דאך דער בעל האילן גיין זאגען אז מען האט פארקויפט דריי ביימער, וועט ער גיין נעמען גיין קרקע אויכעט. ניין? וליחוש דילמא מסקי ארעא שרטון ואמר ליה, דער בעל האילן וועט נאכדעם טענה'ן נאך א צוויי דריי יאר, תלתא זבינתו לי ואית לי ארעא. ווי כאפסט? וואס כאפסטו נישט? ס'איז ארויפגעקומען א צווייג פון די בוים, און דו זאגסט מיך ווילאנג מ'זעט פני החמה איז עס באלאנגט פאר די בעל האילן. סאו פלוצלינג ס'קומט דא ארויף א בוים מיט א בוים, און ס'האט זיך צוגעדעקט זאמד, און יעדער איינער ווייסט דאס איז דאך די. סאו מיט די צייט וועט דער בעל האילן טענה'ן פאר די בעל הקרקע איך האב דאך דא דריי ביימער דו געדענקסט נישט? ס'ווערט דאך שוין צוגעדעקט, ס'ווערט דאך צוגעדעקט ס'זעט אויס כאילו ווי נאך א בוים. דאס איז די קשיא? זאגט די אלא אמר רב נחמן, אלא אמר רב נחמן. פשט איז, דאס וואס שטייט אין די משנה אז ס'קומט ארויס פון די גזע באלאנגט פאר די בעל האילן, איז וואס דארף די בעל האילן יעצט טון? יקוץ, שנייד עס אפ און נעם עס אהיים. נישט לאז עס, פאר וועם באלאנגט עס? וכן אמר רבי יוחנן, אז ס'קומט ארויס א פרישע צווייגעלע פון די בוים, זאגט די משנה ס'באלאנגט פאר די בעל האילן, יקוץ. זייער שיין. הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן אמר רב נחמן, מנחם זאב, ס'איז א אנדערע וואך אז מ'לערנט גמרא, ס'איז א אנדערע טאג, אמר רב נחמן, נקטינן, אונז האבן מקובל א מסורה, דקל א טייטלבוים אין לו גזע. ווייסט נישט וואס ס'מיינט? סבר רב זביד למימר, אז דאס וואס רב נחמן זאגט דקל אין לו גזע, אין לו גזע לבעל דקל. וואס טייטש אין לו גזע לבעל דקל? אז דער בעל הדקל, אויב קומט ארויס צווייגן פונעם דקל, באלאנגט עס נישט פאר אים אזוי ווי ביי אנדערע ביימער. דכיון דלמיכפר ולשרש קאי, וויבאלד דער דקל שטייט אז מען זאל עס אויפגראבן און עס אויסרייסן פונעם פלאץ. איז לכאורה אסוכי מסיח דעתיה. נאכאמאל, ר' נחמן קומט זאגן דקל אין לו גזע, האט רב זביד געמיינט צו זאגן, מסתם מיינט ער צו זאגן אז דער בעל, ווען איינער קויפט א דקל אן קרקע, איז דאך סייווי מייאש פון דעם, ער טראכט דאך סייווי סיי דארפן אויסרייסן דעם בוים, כ'וועל עס נישט קענען צוריק לייגן דא אויפן פלאץ, במילא. מתקיף רב פפא איך פארשטיי נישט והא קונה שתי אילנות ווען איינער קויפט צוויי ביימער איז דאך אויך דלמיכפר ולשרש קיימי, אויב ס'שטארבט אפ קענסט עס נישט דא צוריק לייגן, און מיט דעם אלעם וקתני ויש לו גזע אז אלעס וואס קומט ארויס פון די גזע באלאנגט פאר דיר. וואס מיינט ר' נחמן צו זאגן איך האב מקובל א מסורה דקל אין לו גזע, אלא אמר רב פפא אין לו גזע לבעל דקל לפי שאין מוציא גזע, סתם זאלסט וויסן ר' נחמן זאגט דקל אין לו גזע, ס'גייט דא נישט ארויסקומען קיין קיין א טייטלבוים פון ווי קומט קומען ארויס די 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 צווייגן פון אויבן ביים שפיץ. שטימט? ער מיינט צו זאגן דאס וואס דאס וואס שטייט אין די משנה אז העולה מן הגזע הרי הוא שלו והעולה מן השרשים הרי הוא לבעל הקרקע דאס איז נישט שייך ביי דקל. הא? נישט אלס הלכה. וואס? כ'הער נישט. אה, ער זאגט גוט אז אז וויבאלד אז ער גייט נישט איין אויף דעם, ווייל די סדר איז נישט אז ס'זאל ארויסקומען, אז יעצט אז ס'קומט יא ארויס, באלאנגט עס נישט פאר אים. פרעגט די גמרא ולרב זביד וואס ער האלט אז ס'קומט יא ארויס, איז קשיא מתניתין, איז דאך שווער פון די קשיא פון פריער, דקונה שתי אילנות. זאגט די גמרא, לאמיר זאגן אז ס'רעדט זיך אויף א פאל, די משנה רעדט זיך דזבין לחמש שנין, די משנה רעדט זיך לזבין לחמש שנין, קומט אויס זאגט דער רשב"ם שאף אם ימות יטע אחר במקומו, ממילא לא מסיח דעתו. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, קנה שלושה איז יא קונה קרקע, די שאלה איז נאר וכמה, וויפיל קרקע ארום ביסטו קונה ווען דו קויפסט דריי ביימער, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הרי זה קנה תחתיהן. אונטער די בוים, וביניהן, לאמיר זאגן ווי א טרייענגל, א בוים, א בוים, א בוים, תחתיהן, נאכדעם ביניהן, און נאכדעם אויכעט וחוצה להן, ארום יעדע בוים אויכעט פון אינדרויסן. וויפיל? דף פ"ב עמוד ב', כמלא עורב וסלו. אזוי ווי הייסט דער מענטש וואס וואס קלויבט אראפ פייגן הייסט עורה. וויפיל פלאץ דער עורה נעמט אויף מיטן קוישל מיטן בעסקעט אריינצולייגן די פרוכט פונעם בוים איז נאכאמאל תחתיהן, ביניהן, און אויך אין די זייט. מתקיף לה רבי אליעזר איך פארשטיי נישט, השתא דרך אין לו, אז דו זאגסט מיר אז וואס? אז א וועג אנצוקומען צו די ביימער. איז נישט נכלל. פארוואס? דארעא אחריתי היא. ס'איז צוויי פעלדער. און וואס האט די זיי האבן די חכמים געזאגט אויב יא, די רשב"ם ברענגט אראפ גבי מוכר ודות האלטן די חכמים א מענטש פארקויפט א בור ודות בעין יראה מוכר. וצריך ליקח לו דרך לבורו ולדותו, רשב"ם, והוא הדין הכא גבי ג' אילנות דדמי לבור ודות, משום דארעא אחריתי היא, שאין האילנות נטועים בקרקע של בעל השדה. נו, געסט אים נאך א עורב וסלו יש לו? אז דו געסט אים נישט קיין וועג אנצוקומען צו די ביימער, געסט אים נאך ארום די ביימער? אמר רבי זירא מדברי רבינו נלמד אז שלושה הוא דאין לו. א מינוט, עד כאן. אלא מאי רבי אלעזר קריגט אויף רבי יוחנן. רבי אלעזר האלט אז וואס? תחתיהם וביניהם. נישט מלא עורב וסלו חוצה לו. נאכאמאל, רבי יוחנן האלט תחתיהם וביניהם און אויכעט עורב וסלו אינדרויסן, און רבי אלעזר האלט אז נישט. אמר רבי זירא מדברי רבינו פון רבי אלעזר'ס ווערטער זעה איך. אויב זאגסטו מיך אז מען באקומט נישט קיין דרך נלמד שלושה הוא דאין לו דרך אבער שניים יש לו. ווייל ווייל ער זאגט דאך בארעא דידך קיימא. סאו אז דו פארקויפסט מיך צוויי ביימער אין דיין פעלד האסטו מיר אוועקגעגעבן די זכות פון די קרקע אלץ וואס איז לצורך דעם בוים. און אויך אנקומען. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא לימא וואס מיר וועלן זאגן אז רבי אלעזר לית ליה דשמואל רביה, ער גייט נישט ווי זיין רבי שמואל, שמואל זאגט דאך בפירוש הלכה כרבי עקיבא אז מוכר בעין יפה מוכר. נו, קומט דאך אויס לויט שמואל אז מען קויפט אפ דריי ביימער לכאורה באקום איך יא א וועג. אמר ליה, ענטפערט רבא פאר רב נחמן בר יצחק בעצם רבי אלעזר קריגט נישט אויף זיין רבי, ער האלט אויך די הלכה כרבי עקיבא אז וואס? בעין יפה מוכר באקומט א דרך, נאר וואס דען דאס וואס ער זאגט דא אז דלא מתוקמא מתניתין כרבי עקיבא, אונזער משנה קען מען נישט איינזעצן ווי רבי עקיבא, איז לכאורה די משנה מוז גיין ווי די חכמים, במילא אויף דעם אופן זאגט ער אז ס'גייט נישט קיין מלא עורב וסלים, ממאי? מידי ווי זעסטו עס קען נישט זיין ווי רבי עקיבא מדקתני הגדילו ישפה. נו ואי סלקא דעתך רבי עקיבא היא אמאי ישפה, דו זאגסט דאך מוכר בעין יפה מוכר, איז וועגן דעם האט ער פארשטאנען אז די משנה קען נישט. אמר ליה וואס הייסט אימר דאמר רבי עקיבא ס'קען זיין, ווייסטו וואס רבי עקיבא זאגט אז מוכר בעין יפה מוכר און ס'גייט מיט א וועג גבי בור ודיס דלא מכחשי ארעא, אבער גבי אילן מי שמעת ליה, מי לא מודה רבי עקיבא באילן הנוטע לתוך שדה חברו שקוצץ מלא מרדעים על גבי המחרישה, במילא שטימט עס יא ווי רבי עקיבא, און מיט דעם אלעם זאגט רבי אלעזר אז ס'קומט נישט אויס ווי רבי עקיבא, קריגט ער יא אויף זיין רבי שמואל און ער האלט זייער גוט. תניא כוותיה דרבי חייא בר אבא, הרי זה קנה תחתיהן וביניהן וחוצה עליהן כמלא עורב וסלו, נישט אזוי ווי רבי אלעזר אז ס'איז דווקא תחתיהן וביניהן נאר ארום און ארום אויך. אמר ליה אביי לרב יוסף אותן עורב וסלו מי זרען, די שטיקל ארום די ביימער, ווער האט א רעכט דארט צו איינפלאנצן? דאס טייטש, ס'איז אינגאנצן, ס'באלאנגט אינגאנצן פארן בעל האילן אז ער מעג אויך דארט איינפלאנצן אדער נאר סך הכל שטיין דארט נוצן די אזא איזמענט צו וואקן? אמר ליה תניתוה, ס'איז א בפירוש'ע משנה אז דא צוויי גארטענערס א גינה אין זה לפנים מזה, יא, און דער מענטש וואס איז פון אינעווענדיג האט א איזמענט אריינצוגיין דורכצואוואקן אינדרויסן, איז החיצון זורע את הדרך. דער אינעווענדיגסטער מעג נאר דורכוואקן אבער ער קען נישט, איז לכאורה די זעלבע זאך דא, אז איך געב רשות פאר די בעל האילן מלא עורב וסלו חוצה לו, דאס איז נאר צו מלקט זיין די פירות אבער נישט. אמר ליה ניין, זאגט אביי וואס עפעס מי דמי, כי התם בגינה לית ליה פסידא ללוקח. דער אינעווענדיגסטער האט נישט קיין פסידא מיט דעם וואס דער אינדרויסנדיגסטער פלאנצט איין. יא, דער אינעווענדיגסטער דארף עס נאר האבן צו וואקן. אבער דא הכא אית ליה פסידא ללוקח, ווייל דאמר ליה ער קען טענה'ן פאר די בעל השדה קא מטנפי פירי, ווען איך וועל אראפשניידן מיינע פירות, וועט אראפפאלן אויף דיינע זרעים, וועט עס שמוציג ווערן פון דיינע פון דיינע זרעים, איז מילא קען זיין אז דא הא לא דמיא אלא לסיפא, לכאורה די שאלה פון כמלא עורב וסלו ווער ס'האט א רשות, דאס איז דומה צו די סיפא פון יענע משנה אז. וואס שטייט דארט אין די סיפא? וזה וזה אינן רשאין לזורעה. הא? כ'הער נישט? וואס הייסט דרך מן הצד? אז לאמיר זאגן דו האסט א רשב"ם? אה, קוק אריין אין רשב"ם, הא לא דמיא הא דעורב וסלו לא דמיא אלא לסיפא, דקתני נתנו לו בית דין דרך מן הצד מדעת שניהם, זה וזה אין רשאין לזורעה הואיל ונתרצו שניהם, ובחרו לדרך זה על דעת בית דין, איז וכל שכן גבי עורב וסלו. תניא כוותיה דאביי הרי זה קנה תחתיהן וביניהן וחוצה עליהן כמלא עורב וסלו, וזה וזה אינו רשאין לזורעה. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. דער הייליגער רבי האט אונז געגעבן א וועג צו לערנען אפילו מען פארשטייט נישט און אפילו מען פארגעסט. העיקר האמירה, זאגן די הייליגע ווערטער פון די תורה, מ'קען אויסוואקסן א גרויסע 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 צדיק אז מ'לערנט תורה, עיקר דפים גמרא, חוץ די דף גמרא איז זיבן דפים גמרא א טאג איז גארנישט צו לערנען, זיי נישט ברוגז, זיי נישט ברוגז אבער א תלמיד היכל הקודש זיבן דפים גמרא א טאג איז גארנישט, ענדיגן שס איינמאל א יאר איז גארנישט. באמת גארנישט. יא רבי יואליש, ווי לאנג נעמט ווי לאנג נעמט זיבן דפים גמרא? דארף זיך נאר מסדר זיין ווען איז מיין צייט צו לערנען, ווען לערן איך? האסט א צייט צו לערנען? בעט דעם אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן, ביסט א מלמד פון ניינע, נו, נאך פון ניין אזייגער ביסטו שוין פערטיג, די טאג איז שוין אריבער, פון ניין צופרי איז די טאג שוין אריבער, בעט דעם אייבערשטן זאלסט דיך קענען מסדר זיין, אויפשטיין צופרי און און א קביעות לערנען, ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך, איינמאל דו זעסט ניין אזייגער, שוין, טאג איז שוין פארביי. מלמד מיט די ווייב און קינדער, אוודאי מען קען ארום גאנץ טאג בענקען צום אייבערשטן, דאס איז א אנדערע זאך, אבער קביעות עתים, פרוביר עס אויס. מען דארף נישט קיין סאך, מען דארף נישט צופרי מער ווי צוויי און א האלב שעה, אדער דריי שעה מערסטנס. פרוביר עס אויס. כ'בין אויך פארנומען א גאנצן טאג, זעץ מיך אריין א בית מדרש צופרי, און מען קען אנקומען א געוואלד, א געוואלד, אבער באלד, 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 מאך עס באלד אויס אויף דעם, בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל קענען גיין שלאפן און אויפשטיין צופרי, און מיין זיידע איז געגאנגען צום רעבן פון סאטמאר רעבן און געוואלט גיין אין כולל לערנען, האט דער רבי געזאגט וויפיל שעה לערנסטו? ביז זיבן שעה? און נישטא קיין כולל דער רבי זאגט דאס איז יעדער ארבעטארער דארף לערנען, שטעל דיך פאר אזוי האבן זיי געלעבט דא אין וויליאמסבורג, נישט אינדערהיים, דא אין וויליאמסבורג איז ער געגאנגען ארבעטן אין מאנהעטן יעדן טאג פון ניין ביז פינף איז ער געגאנגען ארבעטן, און און ער האט געלערנט זיבן שעה, ער האט געלערנט זיבן שעה ווייל פינף איז ער שוין געווען אין בית מדרש, פיר איז ער שוין געווען אין בית מדרש, און נאכדעם ביינאכט ווייטער צוריק געגאנגען אין בית מדרש. כ'האב עס אין שטעטל אויך מיט די כולל אינגעלייט. דאס איז אזויווי א ארבעט פאר זיי, פון ניינע ביז זעקסע לערנען בעיון, ווען לערנסטו דיינע שיעורים כסדרן? צופרי. וויפיל דפים גמרא לערנסטו א טאג? נישט קיין סאך, דארפסט זיך מסדר זיין אויפשטיין צופרי. כ'זאג דיר שייע, איך זאג דיר, מאך התבודדות אויף דעם. הייליגער באשעפער, ווען שטיי איך אויף, ווען לערן איך, וואס איז מיינע צייטן? צופרי, נישט קיין מענעדזשערס, נישט דא גארנישט, זעץ זיך אוועק מיט א חומש, משניות, תהלים, גמרא, תיקונים, מחיה. א גוטע וואך, א גוטע וואך.